Мамлекеттік байрағымыз қабыл етілген сәне мұнасыбет менен орларда түрлі бағдардағы байрам ляжларда шөлкенместірілді. Арқабас әскери округы Нүкіс гарнизонында жас әскерлердің қатынасуына өткелген байрам кешесі барысында да байрақтың еліміз тұрмысындағы әрбір инсан өмірінде тұтқан орнына кең түрде тоқталып өтті. Жаһан тарихына атыбар беретін болсақ деп атап өтті Қарақалпақстан Республикасы әділдік бөлімі тарапынан сөзге шыққан мейманлар. Әрбір мемлекеттің өз алдына мемлекет болу үшін белгіленген нормалар бар. Солардың бірі мемлекеттік байрағы. Солай екен, өзлігіміздің нышаны болған Қарақалпақстан Республикасының мемлекеттік байрағы әрбіріміздің қалбімізден терең орын иеледі. Кечада шу байрағымыздың ахамияты, үнге қана қылып құрмас сақлайш керекілігі хақыда Әділия ғазірлігіден ба башқа көпләп дәвләт ташкалатлары тамағындан тәсәді шақсар келіп, bizlarga tushuntirish olib bormoqda. Shu kabi kechada faqat men emas, men yonimda kelgan student yoshlarimiz hamma yosh bo'lsin, yosh katta bo'lsin, bayroqqa degan, vatanga degan muhabbatimizni oshiradi deb o'ylayman. Haqiqatında da biz dünyanın qaysı miyeşinde bolmayıq. Ana vatanımızdın kindik qanımız tamğan toprağı bizdi özine tartıp turatı ulığı sıyaqlı. Xalqaralıq arenalarda bayrağımız jelbiregen vaqtta közümüzge jas keledi. Albette bu bizim vatanğa degen süyispenşiligimiz, bayraqqa degen hürmetimizdin deregi. Bayram keşesi konsert bağdarlaması menen davam etti. Onun barısında da mamlekettimizin nişanı bolğan bayraqtın ahmeti kengine sәулеленген qosqılar jamladı.